Inen, yi kwera ci nen kit ma dano tye ka gire kwede. Nongo aa ka komo. Itye? Oh, ca. Yes. Mego Alice mito telo lega. Nyamara, apwoyo dwogoni ba. Dano tye ni kong. Atugo maber. Min sister iwinyo? Atugo maber keken ni ingeyo me weko ni tic mogo obedo lokke tek bedo roto bot mo. For example loka mo owilo ki bot Robert tugo maber mada. Ci akale iye, akale iye wek awot ot ami akale maber. Wil ki bot owek, lutwi owek. Tugo maber, itoyo maber. Ajole me calo keco aneke, amigi acama mo manok wek eywe kede. Adogi kong. Apol ka onyo pii cen apine bene obedo yet ba ingeyo cac cen ba ingeyo Ber, an amwoto aye i lobo. Ingeyo cac cen maber mada. Cen oketo. Weko wiwa pe wil. Ajwaka manok calo gulony maber. Ibyeko ni ceng mo puru dong. Lupwonye bitum. Jo ma tye ka mako cal ki cim kong gungo agunga nyo guto aguta aye omak cal. Jo me Top View opwoyo matek me yubo bakec ma ngene kikelo ki tung kong lira. Ari Top View ki. Del kong tek ma tero tin in rac. Hey. Ai. Eh eh. Joni ni yuti kany. Wayo in igo na idwoko ni an opwoyi imiyo Alice cing Wot maryem. maber wa, konya ki pii wek omwony kede. Pwony ma lok ya. Tye pwony ma nywee. Tye atye ka cwana. Lawot ni. Otyeko ducu. Otwe wal iye. Kor manok ki mwonyo cito. Matino ka kong ki gwoko mukene mar boti kany ba. Wun baro madongo romo loko wangu baro matino aye kweyo wangu kany. Gini bicito pien matin dong Yecu tye ci dong bedo gang kany matwal. Uncle moni ma gange tye tung gin ni tye ka neno wa ocwalo aker-ri co tye i wang neno aya. Man ni dong won gang mito neno ni madam an abipite ko. Tye ka bwunyo ni nywe. Cwiny lamego man ni lakwar bot tong waci pol an abedo anyira bute. Ciro acira ki i caa icamo kikeno. Eh, madam. Eh, alije ri poto kite da. Agula ye, agula katak. Eh, itugo maber. Do in e dako puro do awi cul dano acula in ah. Wek akwe cwinyi manok winyo. Apwoyo do ba. Apwoyo gwoko gang. Gin ma ipita kwede odonyo i cwinya wek anyut i pit ma mega laco ma kwiri. Wek ilak cingi ba, wek pe inong giacuta mo manok ma iyelle kwede ni igudo i cwinyi. Aneno Regina tye ka neno ne waci ei. Eh. Lapwony Francis gini to okato ba? Myero nen mego before 2031. Pwoyo matek wek aduny cingi obed maleng. Ingeyo dako myero ocamo go ma yuk yuk. Eh? Ayubo kwa piri. Lobo ni yomo cwinyi ki geni ya. Man speaker speaker tye ka waci nino 17 ma en otimme anwoyo o doki speaker honorable Ketang Ajoli ka ma tye iye angeyo tye tye bene. Te nongi acura manok. Mego Susan tye. Iye cwake. Walegi leng me cako cam, Rubanga i Rwotwa, go laa i koma, wa i kom cam ma wabicamo, wek wapo kwede ka ticci, i Won ki Wod ki Tipo Maleng. Amen. Apiyo keto cwaria, eh, cwaria, good. Pwoyo. Keto cwinyi loyo timo peny. Iyo, atamo ni man eni kwa icuri ki dogi manok. Gudo wenya. Gin ma wapuro apura pe nywarowa. Kong dok inongo, eh? Dok iwinyo lok adok. Oloo cwe. Eh, madam, iwinyo nini ki i komi kenyo? Wek kong amiyi gin mato mo icware kore ba. Ingeyo mon myero imato gin aye oyom yako ipango tamgi ryeko ryeko. Yo. Odonyo weng dong go. Ikamidi kong la. Weng we. Nino 12 me dwe me abic onongo. Oyo matek. Udonyo ko? Ok. Ber. Oromi ngat man itye koko ah wek dong miya kit gine. Aneno pa meg pa minista gin ki Kenneth Madaraka. Iyo, pwoyo matek. Eno. Madam, man dong kono dugi record nako. Ka jwao, ka jwao kom dugi ai. Oh. Gin otino ja. Eh? Ladit apwoyo tedo tin. Omedde ki kwo cakke tin naya anyim. Man aye gin ma timme Toroma West Village. Wapwoyo matek, wapwoyo Lacwec me miniwa gum ma lobo pe twero mino, wagwok ka kinyo, man aye yo kwo, wutim kit man me po kwede piwa. Wapwoyo. Amen. Wudong cwinywu matek adada pi ladit Marino me Lakwar pa Otongo. Gin mony nyim ye abic aye icel ilemo. DJ Audit Ma ok mine lunyom gudoko gimor tye oh. Pwonye lunyom gudok kwan ma megi dakika acel.